Assalamu alaikum. Watukufu mdungao ye conférence ye makati yanu, ngasi harumwa mdji wa Cachan, en région parisienne. Ngasi pvanu, wanu ma représentants wahe Hamahame kamili. Donc, ye objectif yahe conférence yinu, ndo hudja wadjitamke eze habari ndziro na tsena ndziro zadjiriya omdji wa Mbeni le 12 octobre. Maana namna ukuri dunia pia waziono, waone zadjiri Mbeni, waono ye intervention yahe armée comorienne, wandjia harumwa mdji wa Mbeni, wauranganya, waranganya ze nyumba, waranganya no wanadamu. Donc leo, ye diaspora ya Hamahame wa représenter wanu. Sa wanu leo, mwaonao, wadje, wadjitamke, waonese ye miono yahayo, ye namna ze habari zadjiri Mbeni. Sha, ngadjo redjei pvale, ili wanu warambuwe ezadjiri Mbeni hipveni, Mbeni, hama nde namna pvoko wandru waono, pvafanyiha décret, heli yokaya, e ma juristes pia, au nusu, au windji wahe ma juristes, waono kaya, ye décret ila kedjafanyiha ha sharia, au kedjarumilwa he sharia. Parce que, e namna ye décret yafanyiwa, au ya déterminewa, ika ulazimu ye kisharia, ike ye décret ila heni mndru, au heni wa Komori, wadjo himbandia, sha wende na zifungo za lamanda. Sha tsi intervention ya armée. Donc, halafu, apvo rikandza redjei uka isho nde shatsonga, e madjeshi wehenda Mbeni, ndo ukaya pvwatolwa décret, e décret iyo yoneso ukaya, ketsu lazimu, e maulida unu mwaha, yafanyiwa pvo laswiri, ani pvo mtsana, sha na yadofanyiwa ye masihu. Donc, omdji wa Mbeni, baada daima, wo waregeza ngasina maha 10, ukaya, e maulida yahawo, wo uyasoma pvo laswiri, baada swalati laswiri. Donc, e décret yo ilawa, heli yokaya wendji, wandru wendji ngwambao ukaya, ila itsoka uviser juste omdji wa Mbeni, baada harumwa Ngazidja, au harumwa Komori, wao ndo wandru woko usome maulida pvo mtsana, she midji mino djina pia, wotso soma pvo masihu. Donc, isho nde shatsonga, e ma militaires, wenda Mbeni, wenda wafanya, ye ajali ndziro ila habisi, ye ajali ndziro ila. Donc, apvo, ntsoka ndedje ngoni, ili wandru walo hule, wadunga we conférence inu, welewe, esha rahantsi pvanu, au esha rahantsi, wanadamu wanu pvanu. Donc, apvo apvaha hwandisa ye conférence, ngaridjo trenderi moneseni, ye bilan, yaheze dégâts, reze nyumba zamenyewa, ro wanadamu, wafumwa, parce que, ngaridjo zambano, ukaya pvarumilwa balles réelles. Donc, ngaridjo para e mwananyasi, mtukufu, ancien maire, Mohamed Ali Hamad, yadje, yaronese, ye bilan, yaheze dégâts zadjiri, randzi le 12 octobre, harumwa mdji wa Mbeni. Ewa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uka handani ndo uvoshela marahaba, o wananyasi watukufu, ma jeunes, wahe Hamahame kamili, he ze juhudi zahawo wazifanyao, uhusu nde she shitrendwa idziro ikao shidjiri harumwa omdji, capitale yahawo, mdji wa Mbeni. Yapvo ntsina ukamle, sha ndo ukaya kairini attaquer directement ye nukutwa nanikiwayo ni présenter pvanu. Handani ndo ushinda nimwambiyeni ukaya e ajali yakaudjiri Mbeni, e hali yandisa, e hali yawaswili, no pvanu rilio apvaha. Ndo ukaya omdjio wahe madjeshi Mbeni, wandisa hila, wandisa ufuma, wandisa utsamba ze madjilisi, maulida, watriya le puto msirini, wafuma watoto, watoto wandisa urwala wendo lapitali, yapvo ndo mbapvanu pvakaubuha groupe de jeunes, wafanya résistance, wafanya zila ndrongoo ikao ngarambao kazia stahiki wazifanye, na ndo upvisa nyumba nane zaho mdji wa Mbeni. Yo nde nukutwa e namna yapvira. Emajeshi wandjia Mbeni. Wandiso lisa balles réelles, wandiso tia putu, wa lancer ma bombe lacrymogène, wavuriza bombe lacrymogène ho msirini, wandru wababa wala pia watsambalia, wana wandiso hezo lopitali, wandiso one damu weti hao, pvaka ubuha watoto, wende wafanye ndrongoo yo ikao sikatsuwa pva mabambu, ze ndrongoo zadjiri, wamenye nyumba zaka za valeur, ikao ze nyumba izo ngaziwaziwao nyumba nane. Yapvo apvaha ngamdjio harumwa she trendwa, ezitrendwa, ikao nda ila force ya ladhimike, force de l'ordre, izo ya ladhimu, izo wafanya. Ukaya ngamwambieni ukaya kwadjafanya eza stahiki, izi wanikao ye mot ordre, ye mot d'ordre, yo ke ya intérêt wa swafi, kwadjerumia hata mbapvi inu, sha ye objectif yao wandja Mbeni, wamase, wabiha, wafumu, watsambaza, wamenye nyumba, wasakaje, pvapviri viol, pvapviri violation yaka grave. Yapvo, narende harumwa ze chiffres. Ze chiffres ndo kao siku iyo le 12, wandjia Mbeni, watoto wa blessés, e mashababi wa blessés, waka 24 blessés, dont 14, waudu wafumwa d'une manière ikao ika très, très grave, wakao subir opération directe harumwa l'hôpital ya Mbeni, namna ikao ngaripvoshelao marahaba hakuu e ma docteur wadjundra harumwa l'hôpital iyo, oka washindi wa sauver wana hatru 14, ikao waka wakoza très, très, très grave, waangalia osiku iyo washindi wazia ze hémorragie. Donc, harimwa ye wandru 14 wao, ngapvo wandru warandaru ikao wao makhtutu, waka ngwa nécessiteo à l'heure actuelle, ike ngwa évacuelwao à l'étranger, wende wasuwani. Wandru ware ze balles zapvira ho marumboni, zapvira ho zifubani, zapasua ze ntsuli, zapvira ho mabadjani, nano mbafuni. Wanadamu wao, ngarimboshelao ni marahaba hakuu nyi wandru wahe diaspora ya Mahame, oka mrenge ze engagement zahanyu, nane miadi yahanyu. Ne diaspora kamili ho jumlifu, ngamwapashiyao heze juhudi zahanyu. Idja ngarendao harumwa za arrestation, za arrestation, wandru wa arrêté wa pia, wandru 158, harumwa wao pia ngapvo 27 femmes. Ikao harumwa ze 27 femmes wao, ngapvo wanawashe wadzadze hatru 11, wawa, e kizungu wandru wadjwamba ils étaient humiliés, ngapvo wafanyilwa swifa ikao zo ndziro, nao ziwataabisha, ziwatraumatiza hata hapvaha, ngapvo ikao riconseillé wahundrane na madokteri wa psychologue waangalie. Parce que ze ndrongoo yo zika ndziro hakuu, ikao kwatsu subuti wahamba ze ndrongoo yo. Ngaromba Mwenyezi Mungu, ike kapvadjapvira viol, sha ze ndrongoo yo zipviri ho ndziro hakuu, harumwa e 11 wao. Harumwa e 27 wadzadze wao waka wa arrêtéwa, usiku iyo uwo wasiswa mde, sha warudi wapvuliliwa, wadzadze wao. Wa 11 wabaki ne traumatisme iyo, hena mndru yarengewa ni polisi au gendarme au yapvehwa harumwa camp militaire, lazima ike nge traumatisé. Sha izo, ngaridjo ndo zamba hosoni iho, e catégorie izo, e namna wali. Ngapvo nyumba 111 za sakajewa, zarendwa ndaka ndaka, harimwa ze nyumba 111 izo, ngapvo nyumba nne ikao pvaka objet de valeur. Izo, owenyi izo, ngwaona ze ufanyao ze déclaration zahao, eka objet de valeur, yapvo ngaridjo amba ze valeur, yapvo ngari endao harumwa dhahabu. Ngapvo mapesa tsena, ikao yarengwa harumwa ze nyumba izo. Ngaridjao harumwa magari 33, yasaka, yaranganyiwa, yaranganyiwa, yaranganyiwa. Ngasina maduka mfukare, yaranganyiwa. Ngamdjuwa uduka, ukaya beaucoup de valeur, yaranganyiwa, yaranganyiwa, yavundziwa, izakaya pvo zidabanyiwa, dabanyiwa, ngapvo zarengwa, ngapvo zarengwa. Voilà. Ngapvo cyber ndzima ikao pvahibwa ordinateur mbili. Aibu. Ye cyber iyo, iyo nde yahe mwananyasi Kazuini. Ngapvo moto. Waranganyiwa, waranganyiwa, waranganyiwa. Ye lopitali yahatru, harimwa ye côté yahe dentiste, iranganyiwa, ezitranda ziranganyiwa, ranganyiwa, ranganyiwa. Omsihiri wa djumwa, yo karina mswifa ni swifa, parce que mwono ka ye djumwa ya djana, kayidjafanyiwa harumwa omsihiri kawaida, sha ifanyiwa harumwa msihiri mndru wa djina. Apvo ngamwandzo nimwambiyeni ukaya, ze ndrongoo wonifanyao pvanu, zinu ndrongoo ikao yeka uladhimu, mi tsi nda nastahiki nizifanye. Sha ye manque ya autorité publique, ye manque yahe autorité rewola rambwao soi-disant procureur, yalo parti, sha yatso impartial, nde ripermeteo rambe ze ndrongoo zinu. Zinu ndrongoo ikao ladhimu procureur de la République yazifanye, yazidétailler, he namna nizambao zinu. Ne ze ndrongoo zinu kapvatsi ndrabo. Ngize preuve pia ngizo. Matériel ngizo, wenyi wa subisse ye humiliation, ngwao utayari wa témoigner, wapvohe dhahabu, wapvohe mapesa, ngwao utayari wende wa témoigner. Zindrongoo ikao rirenga, rizirenge, harumwa wandru wa subisse ze ndrongoo izo. Ngaridjao harumwa ye 58 personnes waka waretewa, wandru wao wa libérewa, pvatsina jugement. Yapvo kapvatsi mndru udjuwe pvala haretwa za bari ndrini, kapvatsi mndru udjuwe halibérewa za bari ndrini. Yapvo nde ntsunku uyu, Mnyezi Mungu ndedjo hukumu ze famille izo zadhulumiwa, wadhulumiwa ufungwa wana hawo, wadhulumiwa ufungwa ze famille zawo, waterrorisewa, wenda warwa mahiyo wadeziwa, watraumatisewa, watulwa ze nguo, wafanyilwa djau, warudi waredjeziwa, pvatsina udjuwa izo warenda. Yo wadjo shitakiwa wa Mungu, au karitsudjuwa ka usoni iho, ngapvwadjo udja sirikali, ikao ngedjo kubali haki ya mwanadamu, mndru yadjo yashitaki. Harumwa waka waretewa, ngapvo wandru 12 waretenewa, waka upase mahakama djana. Harumwa ye mahakama iyo, wadja wa, mwontsi pia msuive ze accusations. En tout cas, wontsi pia wo 12 waheziwa dahwa dju. Iladhimu ike wa 14, sha waili ngwao wawali wa lopitali, wa ukwadja wahi wa jugewa. Yapvo ngamdjo msomeani ye liste yaho wananyasi, ikao ndo wandru ikao wapvangwa wo daha dju, ngwa subisseo ndrongoo ikao kwatsu djuwa exactement pourquoi wa accusewa ze ndrongoo, ze ndrabo zahambwa izo. Ngasina Ali Mshinda, ikao hula hatru si umparali turwa, wo notable, dhwamana wa mdji. Ngasina Ahmada Abderemane. Ngasina Musa Ibrahim. Ngasina Ahmed Ali Mbaye, uwo inspecteur des impôts. Ngamdjo unsamihi ba ingapvo wasaya ikao ntsudjuwa ze titres zahao, sha wa undjuwao ngamdjo dosana ne pvenu wapva. Ngasina Madina Yusufa, wo mengoni no wandru ikao, wo waho mdji wa Mbeni, ubala imani indji yaho mdji wa Mbeni, wo ndo wanadamu ikao urenga ze décisions zaho mdji wa Mbeni, ne preuve ndo kale we notabilité wenda Mbeni, kwadjadjuwa wakata shawiri, he manque ya mwandze mndru homa chef de village, ancien chef de village, na Madina Yusufa, na Ali Obeidi, na Ali Turwa, Ali Mshinda kwezi. Wo mengoni no wanadamu ikao wafungwa mdji wa Mbeni, kwadjodjo kantsi, ndaone Ngazidja, warongowe, warongowa, sha kwadja sho urenga décision, he wo manque ya wanadamu wao. Ngapvo Rashadi Abdou Shakur. Ngapvo Mohamed Mrazi Abdou. Ngapvo Ali Mohamed Hassan. Ngapvo Abdillahi Said Abdou. Ngapvo Abdillahi Ali Mbaye. Ngapvo Musa Ibrahim. Bon, wao ndo wandru 12, ikao waretewa, ye makati yalo yanu, ngwao dahwadju. Apvo nge yapvo, ntsina ushinda nikaze odjumwa yapvo, sha iyo nde liste yahe dégâts yadjiri, oundru wanadamu walo en détention, iyo nde nombre yaho wanadamu waka waretewa wenda wasubise mde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba, ancien maire, marahaba, shukra. Rishukuriya halisi, enamna wa détailler e bilan yaheze dégâts zadjiri harumwa omdji wa Mbeni, randzi le 12 octobre. Hama ni namna pvo omwishiya e bilan yahambwao, ye ajali ndziro yadjiri harumwa omdji wa Mbeni, wadzadze hatru kwadjepva. Esa wadzadze hatru waono utungu, wataabishiwa hakuyu, wataabishiwa hakuyu, heli ya ukaya, ancien maire, hazonesa ndro, mziwono. Apvo, iyo nde maana, apvo kori para mdzima, harumwa owadzadze hatru wahe diaspora ya Hamahame, toka tro niko mro wapva, wadzadze hatru Jamila, yaonese mbapvi, ila maono yahahe, mara. Watukufu mlo harimwa ze ntsanantsa za ulemengu, assalamu alaikum. Rika udja pvanu leo, rionese dunia kamili eza undra harimwa région ya Hamahame. Rika udja rionese e mwanamshe wahe diaspora, wahe ya Hamahame, omulku wahahe heli woka hwenda, rilo na ntsuku 15. Hesa wandru walala na furaha ukaya ngarendo ra fête naissance ya Mtrume. Risizi yapvo risitolwa décret yatsuparo tolwa harimwa Ngazidja harimwa masiwa. Ngapvo hena ya Azali Assoumani yahahe ne ya Hamahame. Na pvanu Ngazidja hakorongoa hamba ukaya mhono mndru atsudjo shindo uvundza mndru unuka. E ya Hamahame inu ntsi ya tarehi. Randzo wakati wahe colonisation. E ya Hamahame, wanu wandru ko wodjikimu heze ndrongoo zontsi pia. E ya Hamahame, wo handza ubinadamu, wo handza sheo. Ngapvo wandru wamba ukaya si wa Hamahame, karidjaonesa sheo, karidjaonesa malezi. Ye malezi yahatru si wa Hamahame, ye dunia pia ngidjuwao. Ye malezi yaho mdji wa Mbeni, ye dunia pia ngidjuwao. Wanawashe wahe ya Hamahame, wodja pvanu he mastehi yahao. Waroha sha wadjuweza watowa. Hesa ze nvu zahao pia diaspora ngendeleao harimwa ntsi ya Hamahame, ngendeleao harimwa masiwa. Ze nyumba za komenywa ha windji, zila nyumba zahe diaspora. Ngapvo wamba ukaya ila règlement de compte, non. Na mwende mwatsahe mdjuwe. Ba ika rendo angalia, ye règlement de compte rika handza ranisiwa si wa Hamahame. Hesa yakapvatsi mwana, yenda yarema ze nyumba zaho wandru wahe le djamvi wazitra mndro. Ngemkinishihao, hukaya ze nyumba ze mbili mbili muhimu za kotilo mndro wa ndani, wala tu watoto, wapreparewa, wende watriye nyumba ya Said Ahmed mndro, wende watriye nyumba ya Mze Abudu mndro. Apvo rika handza si wa Hamahame ranisiwa. Apvo rika handza si mdji wa Mbeni riranisiwa nkodo na umani. Wisa undjia, sha he wa Ngazidja na mdo weshelea. Hesa leo, karitsuyenga Azali mwili, hesa weyi mwana Mkomori. Karitsuyenga wana wa Mbeni, hesa wanu wana wa Hamahame. Nedjuha pvo tasi, ngamdjo para Mze Abudu. Nedjuha pvo djioni, ngamdjo para Ansimu. Neka tsipare mwana mmangu mwikoni, hata djoka hudja, yadjo trende yadje Ansimu. Yadjo trende yadje nde mwana mwa Hamahame. Ngesela mwana mmangu mwikoni, hawe Moroni, yamwingariliye. Basi yapvo ngamwandzo nimwoneseni ukaya, ntsuyenga Mze Abudu. Ntsuyenga Ansimu. Ntsuwayenga hata. Ngamuyengo mwendo mwi. Azali tsidjo myenga za barindi, nawe mwana wahe Komori. Ngamyengo gouvernement yendo nayi. Ngamyengo taratibu ya masiwa yendo nayi. Hese kashe tsonga shindrwao, apvo ezungo zontsi pia zotsondrosa. Randzi ye sirikali ngendo nayi, yapvo ye masiwa kamili ngendo nayi. Ele lo mi mwanamshe Mkomori, nadje ntsi hama nda inu nifanyo hazi, nilio harimwa ntsi nilo masterehini, no ze mbio zahangu zontsi pia nizifanyao nendelee harimwa ye Komori kamili. Nenda na waha nyumba, nailekeza. Pvadja madjeshi, wakobidi wakene protection yahe masiwa kamili, wadja wazitramro. Na nina mwesheleo kaya lelo tsi ndo handani. Hesa mwadja hutrilwa mro. Octobre 92, Mbeni hunu mwiho, Azali woyi hadja hangamiza Mbeni. Bahani hwangamiziwa. Ikoni pvafu wandru. Epvanu hazi yotsoka ndiyo. Epvanu inu roho mbi ndayi. Hokaya diaspora ngetsi ngodjo dokomelwa. Nanye kamwe ndo angalia ze nyumba zitsi ngomenyewa, nde ze nyumba zahe diaspora. Ngamtsaho nyi wanama wahe diaspora. Mdjuhe hesa si nde ripvo hakuu. Hesa mdrume ngondo hafanya hazi. Pvaho mwanamshe ngodjuha ndo fanya hazi. Mdrume kahadja ngukontsi. Sha we mwanamshe wela ho hazini hudja, ngorudjo ndja hazini. Hesa ngwandzo lele, ngwandzo angalie mdzadze ahaho, ngwandzo angalie mdzadze ahe mdrume. Ezilo Komori kamili, wendo zizingaruwe mwanamshe wahe diaspora. Basi pvanu karina tsodjo kantsi, ridjwamba alhamdulillahi. No mambo kaya, mdrezi mwanadamu nado para le shahada, na yeye tsunga. Basi si wanashe wahe diaspora ngaripvao hakuu. O wana wakahulwaya, wao wana watsutimizi maha 20. Eya pvahizwa juzi, wo nde yatimu maha 20. O watoto wendji ngwao au-dessus de 15 ans. O watoto wapva ze nkandu zahao, wakahandza ende waone maulida. Ngamwendo ba ngamdjo nikwa sachet ya biskuti, yo nde ki mwana mtiti, wende wa récolter balle réelle. Apvaha ngarandzo ridje rambiwe ukaya c'est des balles blancs. Balle blanc, yo ke vundzu shombo. Balle blanc, yo ke tsisa damu. Wadzadze hatru wahimiliyewa. Watolwa ze nguo. Nge mkinishihao ka ngapvo wana hatru waviolewa. Yo traumatisme à vie. Hesa karitsina mapsychologue, yo shindo wana wanu pvake suivi. Lelo le jeshi nganyi pvanu mprotégé. Sha pvatsirengwa madélinquants, wadja hunu Mbeni, wadja wangamiza, mrudi mkaha mdru amba ukaya, ye madélinquants no mdji wa Mbeni. Kapvatsi délinquance harimwa mdji wa Mbeni. Kapvatsi délinquance harimwa ya Mahame. Kapvatsi délinquance harimwa e Komori kamili. Ritrebelwa ni madélinquants, pvawo délinquant urenge nvuu. Ngapvo mdzadze wangu Fatima Hassani, ho mdjini Mbeni, haremwa fusil, hapasuha harimwa e mbuwa. Ngamdjo djo zi constater hesa hatrilwa harimwa kliniki Moroni, hakahenda yangaliwa, ye heli she hitswa shazimba, eka yakadja pasuha kadja pvundziha shiba, harimwa she hitswa. E mdru mdzadze bana uwo ngulwa ya za barindi ni bo jeshi. Ye nyumba hahe ivundziwa, rapvo ntsi rapvo dju. E mdzadze hangu uwo hafanya itrendwa indri. Wo tsi ndami mwana hahe, sha uwo mdzadze hangu. E mdru mdja mze Rifai, hatolwa, hawazi, ewa harende ikiswa indri. E mdru mangu Hasana Athumani, ye heli ya ulwaya, yaremwa hata shuma sha fer six, nde shaka hwenda pvo dingo dju hahe. Hahulwaya harendwa indru shitso hindru. Humiliation idungu wo mdji wa Mbeni. Nonga mwisho wandru wadjo amba ukaya wala matutu madélinquants. O wana hangu wa riposte, pvo wadja ulwaya. Le gazi la bisotilwa wandru wetsambaziwa. O wadzadze wandisa ulwaya, pvala ndo pvahanu watoto wakuparana, wase utere, wende wa riposte. Kapvatsi mdru yatsodjo kantsi, wadzadze hahe no wababa hahe, wa humilielwa ye namna ze ndrongoo zila zafanyiha. Naripare shahada, sha ritsambe ila délinquance. Naripare shahada ba pvo na lelo na maundu. 75 zifanyiha mdji wa Mbeni. 92 zirudi zifanyiha. Le même mois 2022 zirudi zifanyishiha. E pvanu Azali, e ya Mahame, yuhurende. Hudja hukurumia wana wa Mbeni wasine décret iyo. Lelo mimi, mwana mshe wa Mze Abudu, ntsina udjo hamba Mze Abudu ka démissionner. Mze Abudu, c'est un homme, c'est un adulte. Nguono pvahanu ye ufahari wahahe uliyo. Nguono pvahanu ye mbwana yahahe iliyo. Sha mimi mwanamshe wahahe, mdzadze wahahe, ntsina dja nimwambe uka démissionner. Hesa ngawe mdru mduhazi, ngodjuo mbi ngodjuo ndjema, ngodjuo pvahanu wapvuha, ngodjuo pvahanu wazaliwa, ngodjuo le damu walaya, ngodjuo wo ungwana wahaho, ngawe maître de tes actes, apvo wewe wende djorenga décision. Heni mwana mama hame, ulo harimwa le djavi linu, il est assez grand, hodjuwa mbi na ndjema. Sha sisi, karina hu exiger ukaya démissionner. Non. Ngandzo wesheleye lelo, ngandzo udjuwe ye maudu. Sha mimi ezo ndjo hamba, ngamdjo hambiyo wana amokaya, naridjuhe, naridjipréparer ba mono lopitali ya Korengo binadamu kamili, idja imenyewa. Na yapvo Azali woyi, ngwandzo yadondjiyo midjini ye swalisa djumwa. Ngwandzo yadondjiyo midjini ye recevewa ki chef d'État. Na pvanu chef d'État mdru kadjinika. Ngasina maimamu waswalizo ze djumwa. Lelo Azali nadje yambe ukaya, ngamina projet nandzo ndje nimfanyiyeni bo wa Mahame. Basi ngamwandzo nindjiye Mbeni. Ngamina lopitali inu imanke échographie, imanke radio, imanke IRM. Apvo ngamdjo niyehentsi pvanu, ba ngedjo saidiya ye Mbwankuu, ngedjo saidiya ye Dimani, ngedjo saidiya ye Washili, ngedjo saidiya ye Mahame. Mais de quel droit mdru ngudjisamizo yandjiyo midjini mwa wandru yende yatriye mbwana? Tsi nde namna iyo, Monsieur Azali, tsi nde namna iyo. Ngamina respect yahaho en tant que we mwanamme mmasiwa. Sha ya j'ai aucun respect pour un chef d'État. Parce que tu te respectes pas. Kutsunonesa ubinadamu. Na wewe watrendeya ye masiwa, ndo wako bidi uronese ubinadamu. Hesa hwambo kaya ngwandzo ke mfaume. Uko bidi uombe masiwa wa usaidiye urumendro. Djangaliye, hesa chef d'État ye kandziwa, sha chef d'État ye udjandza. Heze trendwa zahahe. Lelo ngwandzo dje wambe ukaya, c'était des balles blanches, des accords rumiwa. Apvo ngwandzo dje urumiye ye politique ya, comment il s'appelle? Bo Thomas Sankara yo lwaya, wala ya muua, hamba c'était d'une mort naturelle. Apvo haribu he matso. Kuno djo ndo urirumiliya ye politique ya, c'est des balles blanches. Hesa balle blanche yo ketsi damu. Basi he wananya, naridjuhe, naridjuhe. E mwana mama he Washili, e wahe Mbadjini, namdjuhe. Nami ngamina message nandzo nipase usiku wa lelo. Ngamrongozo les hommes politiques wahe masiwa kamili. Ngapvo parti zilo harimwa ye masiwa. Ye parti ya handani nde Juwa. Hesa lelo pvo zila zadjiri Mbeni, iko bidi parti Juwa mriposte. Mdjundjiliyane, mfanye dje zapvira Mbeni, harimwa ye midji mindrwadjine. Ngamrongozo i PDC. Hesa lelo karino djo trelereya hukaya Monsieur Mohamed Ali Soilihi alias Mamadou hapvuliliwa. Ngarandzo ridjipoze les bonnes questions. Hukaya e Mohamed Ali woyi hapvuliliwadje? Sisi, wahandjume, ngaridjipozo masuala ukaya, wala kadjapvuliliwa hwandza Azali. Sha inu, ndeze hindrini yapvusiwao Abu hata yampvuliliye. Lelo i PDC, iko bidi mdjimise, ezapvira Mbeni, mzimitse o mahala mandrwadjine. Lelo ngamrongozo El Arif wahe Mbadjini. Lelo ngamrongozo Hassani Hamadi wahe Washili. Lelo ngamrongozo wahe Dimani. Lelo ngamrongozo mdjomba wangu Ashirafi wahe Washili. Lelo ngamrongozo bo Fahami bo Tosha nyi wahe Tsandraya. Sha lelo e komba yinu mie hantsi kayo ya Mahame. Ngaridjo wana hata heni pvahanu ridjo shindwa. Ngamredjezo mwana mangu papa ye micro. Marahaba, mtsanze, Chibe wa Halisi. Bon, apvapva hali ye conférence ngendeleyao, karidjo mnika mwananyasi Ali Hamad, Ali Hamad, yaonese pvahe, ye maonyo yahahe, harumwa ezadjiri, harumwa omdji wa Mbeni. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. Watukufu wa masiwa, kabla ya hamba omrongoo wani hantsi pvanu, Mtsaho wakala wa mnidjana mwa Mahame. Idjibiwe nifurahi, ele bundjilio lapvira harumwa mdji wa Mbeni, ladjusa e notabilité yahe Ngazidja hudja harumwa mdji wa Mbeni. Ngentsino djuwani ya meze ndrongoo zahangu rani djaonese furaha ndo niyo, hauka harumwa le bundjilio ilo ngarishukuriya uze ndrongoo zalawana yapvo, makhsus, nde mze wahatru waho mdji wa Ikoni, yarenga omrongoo yapvo, rami, ro wanama, wana haho, ngaripvosheleya marahaba, hauka uonesa namna yaho ka kweli, wo udzima, no mnaanya, ne amani, zidjiri harumwa mdji wa Mbeni, ngorwani ele fungu ilo, nasi ngarishukuriya. Mze wangu Algérie, marahaba. Omrongoo wani hantsi pvanu ndo ukaya, zangwa zindji harimwa ze ndrongoo za hufudjari wapvira harumwa mdji wa Mbeni, entsi ya Mahame. Ama mimi ngamrengo nukta ili nionese fikira zalawana ne mwanama Mzabu, ministre des Finances wahe serikali ya Assoumani Azali. E mwanama tsimono harimwa ye tribune yahe Assemblée nationale. Haonesa ukaya e sharia ngashidjo rumishiha, ye sirikali ngwadjo fanya haina za ufanya ye suluhu iparihanihe amani idje ha Mahame no harumwa mdji mtukufu wa Mbeni. Ze ndrongoo izo zo mbili, bwana waziri, omsafara wo usa wendwa ne Ngazidja. Na mi ngamwamini ya hukaya Assoumani Azali habiweza hamba Mbeni ne Ngazidja. Na quel que soit ze namna wandru wakohunika, ya kibri, ya dharau, ya ukakeshiliya mndru, sha ngamwamini ukaya ula lelo, ula ndo mwiso waheze ndrongoo izo, ngamwamini ukaya kazidjoka za raha. Hauka eka kadjeshiliya ye manotable wahe Ngazidja waka harumwa mdji wa Mbeni, apvo ngapvo wendji watsuka wamini zila yakahamba, wadjo amini uka kweli, ze ndrongoo zila kweli, hahanizo. Mwanama Mzabudu, e sharia shorumilwa izo zo kweli. Sheka shorumilwa mnido. Ko walazimu washirumiye, washivirilie, washirumiye nde mahakama, washivirilie nde daula. Ye daula waka en conseil de ministres, warenge décision ya upveha le jeshi lidje Mbeni. Na haina gouvernement yarenga décision, au haina mndru yarenga décision yapvehe le jeshi pvahanu, apvo hadjuwa uka katsupveha wandru wende wafanye amani. Izo nde zadjiri Mbeni. Ehe. Nge namna uronesao ukaya ye sirikali ngwadjo zunguliye namna ya amani hindri. Wangazidja wazonesa wa Mbeni ne ha Mahame usiku wa leo. Ngapvo suala ya pvili kwezi. Hauka mwanama ufanya arrêté, mwesinya ho mhono haho. Arrêté ikao haina mndru ulo harimwa ye daula ya Komori, nano mahala rienshio munu pia, rasi ra wadjeni, ngwahakikisha ukaya ye kartasi ile ya lazimu yesinye ministre de l'Intérieur. Hau wakala wahahe. Sha hwisinye. Ngamdjo djuwa, parce que mi mwanadamu hama ndawe, Isilamu hama ndawe, razalo hama hame, na me upvewa. Upvewa, hosinye kartasi, iamrishe le jeshi, lende Mbeni, lende lauwe wandru, limenye ze nyumba, litsongeleze wana wala, watreze nyumba zila mndro, na karidjadjibiwa ne ze ndrongoo wana warenda. Ye sharia udjo kandza shumilwa nga shari soda, na shari sha harumwa le jeshi, lafanya ze dégâts zafungulwa pvanu. Lo ndo funvu ntsahao, bo Mzabudu, mi no wanama. Ye za pvili yo mwandzo wa amani, ngasi tayari. Ngasi tayari si wananyi wa Mahame, rifanye amani si nawe. Sha ngandzo wadungana no wandru walo prison, nge mdje rikentsi rifanye amani. Basi eka waswili daraja hama ngaliyo. Apvo ngandzao utowe costume ya uministre, udje ukentsi mzabu ndo Mohamed Shafio, no wananyaho wazalwa Mbeni ne Hamahame, rifanye suluhu. Wangazidja wazamba lelo. Ye suluhu inu nefanywa ni nyi bo wa Mbeni. Wa Mbeni ngwao tayari, ngamdjo uka ngwadjo suluhu. Sha ngamwandzo pvahonese ukaya eka upvewa, ngwandzo ridje rifanye suluhu, ntsidje mwana mshe wahangu. Mi ngamwambo uka nge ladhimu utsiribeliye ye costume ya uministre, hwandza ridje rifanye suluhu, ha wakati kawe costume iyo, nde ya signé arrêté, yaka udjeri uwe. Mwana mtsabu. Tsika uomba Mwenyezi Mungu ka ngodjo haha mwe tribune. Assemblée nationale. Sha tsi lena mna hiyo. Hauka wetsi wa handani, Hamahame. Wetsi wa pvili, Hamahame. Waha harumwa tribune ila. Maye masikitifu yahangu ndo nayo, nda uko harumwa tribune ila. Uheya, sha uheya ha mswiba, mswiba wadjiri hanyu. Wenge ngandzo ronese si wananyaho Hamahame. Uka upvewa. Ba iyo nde hali, okay. Wonese ukaya upvewa. Udje, rikentsi Hamahame, harumwa mdji wa Mbeni, wetsaleni, rambe zidjo ramu. Apvo nge kwezi. Emakalima yahangu yashindja he namna iyo. Kapvatsi mndru bani hangu au mhuu wangu yadjo saidiya ukaya wandru watriya ze nyumba zila omndro, ngari wapvo bangu, karitsu wapva bangu. Sha nge lazimu ridjuwe emana zatrilwa hindri. Zambwa pvanu, ndzilo mwando no rwaro ngwa pvanu. Apvo ngapvo narikena pvili yelewane ukaya, ye suluhu bo mzabudu, ketsi harumwa le jeshi, ketsi harumwa sirikali, she suluhu ngiyo harumwa si, nawe, no wananyasi walo prison, ngaridjo dja rikentsi pvadzima, wabaliye, pvatsina costume ya ministre, ridje, rikentsi rifanye suluhu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba, mwananyasi Ali Hamad. Apvaha, ngaridjo para midjana wasaya, nane mwananyasi Mdada Biswali, mwana Mohamed tsena, yadje yaonese pvahe, ina namna yatekeleza yo mirongo yahe, yeza djiri, harumwa omdji wa Mbeni, le 12 octobre. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullah. Handani, nge ladhimu ripve huzade, ha dzina la mze wahangu, Hadji Mbaye Sharif. Nane Hamahame jimla, ho mfungulwa wahe watwani, Abdallah Abdou Hassan. Ka mengoni mwa wana wa mbwana, ikao wo ukoza na ndrongoo hama nda zinu, ikao zo udjuwa udjira mwananya kadhalika mdji au bavu. Au nge ladhima, usuka fungulwa usiku wa leo, ladhima ripvehe omhono wa uzade uwo. Wananya wahe masiwa jimla. Watukufu wahe lesiwa la Ngazidja, wandzani wahe ntsi ya Hamahame ikao ndo nazaliwa. Hasibabu ndo mswiba wadjiri harumwa entsi ya Hamahame ho mdjini Mbeni, leo ndo usiku owana wa Hamahame wadjo wapvehe wo mhono wa mswiba wahao, ha ujimlifu, hasibabu nde zadjiri Mbeni. Sha le funvu nalirenga pvanu leo, linizidisha furaha ha wara unu wazee wahatru, ho mdjini Mbeni, wadja ha faida ya amani ya Mbeni, harumwa entsi ya Hamahame. Sha rikandza resheleze ndrongoo ndzima. Haukaya eza hundra Mbeni, heli ridjelezao, zila zipangwa baada uwafati wahe mwananyasi yafariki hunu, Azali yenda ho mdjini Mbeni, wenda harumwa le tanga hili. Ikao namkana dhiri vilele swala linu ha uradji, hauka baada yakaurumia le dzina la uraisi, yale wahori ho kiraisi, Ni maraya wa Komori wakao yeshi harumwa le tanga linu ho mdjini Mbeni. Riparo mdjini Mtsudje. Ni wazee wahatru, watukufu wahe Ngazidja. Makaimu wahe Ngazidja. Marema mpanga wahe Ngazidja, mparo ho mdjini Mtsudje. Basi yo mwende Mtsudje hanyu, mwende ha mwana mu Mtsudje, yarwa horiho Mbeni ni wana wa Mbeni. Apvo si wandru wadjinenga djorongo ukaya ompango wandisa yapvo, wahe vengeance ya kautsaha yandjiye Mbeni yadjibu horiho ili. Sha be sha karitsudjuwa ndrongoo za biro, hatuwa hama nde ila yarengwa. Ba heka ihalifulwa ni mdji, yesha ladhimu hindri, apvo yesha fuwa mdji ye hurengwa, apvo hanga wala meri, wo urengwa, wende warengwa lamanda, beshwa ya 10 millions, omdji ula udja ulipvi, sho nde sha ladhimu, sha tsi nde hasara yadjiri Mbeni. Apvo nge nikaongoza, tsikahandza ndrongozo wazee wahangu watukufu waka ho mdjini Mbeni leo. Ukaya amani ye nyontsi, wayiwono wo mwango wa sharia kaupvitsiwa. Wo kufarudji wa harumwa yentsi wawono wo mwango wa sharia kaupvitsiwa. Yesha ushahi yontsi washiwono wo mwango wa sharia kaupvitsiwa. Ukaya mwana, wazee wahatru wanu, waka harumwa ye masiwa. Wawono ye mbaba yahe indépendance yahatru, Said Hassan Said Hashim, hasiliwa Beit Salam. Pvala ndo pvahanu raka ulazimu riwone makaimu wa nyontsi yahatru, ne amani ya nyontsi yahatru, ne sheo shahe ntsi yahatru, pvala ndo pvahanu raka ulazimu riwaone. Kwadje mausiku iyo. Eka rendo angalia ze kapitali zahe Ngazidja, Azali hazidjuruhi. Apvo hadjuruhi, esheo shahe Ngazidja. Mbeni zila juzi. Sha harare Ikoni, hahutsi damu. Harare Ntsutshini, hahutsi damu. Harare Mitsamihuli, hahutsi damu. Hende Komani, hahutsi damu. Kapvatsi wahanu, yatsupvavirilia, yapvarende itrendwa, idziro, hende ukazi, hazirende. Hata he midji ikao, idjo mkinisho kandje ivumbuwa, she midji yahe hususia wa Ngazidja, nane masiwa, randzi Fomboni, randzi Mtsamdu, e midji yo pia idjiruhilwa. Apvo nge utsika handza ndrongoze, owazee wahatru waka Mbeni uka, amahame, si ushindana. Sha amahame si karimana. Sha si ushindana. Ikao na mweshelezi simu mwadoli parayo hata djeli wasili leo. Ye simu yake djaranguha. Hauka si ukubali uka si wa rwatima. Si ukubali uka e imamu, wo kwadjuka waidi, wa mihirabuni, she imamu wa mahame ya mtima. Apvo nge si mtoka mdani hata wa mwaka imamu wo, handja hafantshao, sha yende imamu wa mahame, apvo kapvatsi wavili. Si udjuwa rikubaliana rikati rishindana, si udjuwa rikubaliana rikati, sha si karidjukubaliana uka esheo shahe ya mahame shirarilwa. Yo karidjaparo kubali, karidjaparo kubaliana, yapvo uka esheo shahe ya mahame shirarilwa. Apvo nge ngaridjulizao, owazee wahatru, wahe ya mahame. Kana wafanya attention. Weshele wawatrendea, ba wawatrendea waka udjushizi wa mindru, wedja wedzahwa, ekazi kwambo harumwa Ngazidja. Waka udjushizi wa mindru wedja wedzahwa, we amuma, ezidjoka ngizo ndziro harumwa Ngazidja. Opvanu apvo ngapvo hata djeli wasili leo. Na weshele ba wavili mara Ismaili wa Beit Salama, hauka pvanu Isambi, ba Isambi halahiki ye ndjema ndjema yahe Ngazidja, hasibabu nde dini ya kishia inu, sabu hawalahiki, hawarenge ndro, wamuzise zo wakandza wamuzise, hawadjibu, hauka, hakaustehi wo Ngazidja, hakaustehi wo Mkomori, hakaustehi esheo, hakaustehi mila, hakaustehi ze kanuni, zende zawe masiwa ho Ngazidja. Pvadja Ikililu, hafanya dakika 5, hapare notabilité, hafanya dakika 5, raha yadja warenga, halapva, halizihi 300. Apvo kaonesa uka hakaustehi wo Ngazidja, hakaustehi wa masiwa, hakaustehi mila, hakaustehi mikotsi ya kingazidja. Hayi. Na mkeradhi, nyi watukufu wahatru. Kaya Azali leo, katsina mbaba, udjo mrongozi. Katsina kaimu wa ntsi, udjo mrongozi. Kapvatsi madhwamana wahe ntsi yahatru wa kimila wadjo subutu wende Beit Salama wa mubaka umwende tsi ndo. Na Ahmed Abdallah kahambilwao. Ha? Said Djohar haka hambilwa, Mohamed Takieddine Karim haka hambilwa, hata hena raisi wa kabila Dar es Salaam, wontsi pia wakastehi esheo sha Shingazidja. Apvo nge apvo nyi wazee wahatru watukufu mwadja harumwa mdji wa Mbeni leo, pvala tsi ndo wane amani ya ladhimu idje itsashiwa. Ngamdjo itsashiwa Dar es Salaam, mwambiye Azali yastehi ye mipaka ye ntsi yahatru. Yastehi amani yahe ntsi yahatru. Yastehi udzima wahe ntsi yahatru. Yastehi Wakomori, yastehi ze mbinga za harumwa masiwa. Sha kena mdjokiri, ike suluhu, idje fanya bawe tefanywa hapvamba. Hauka mana subuti ya rara yadja Mbeni, na wetene ya rara Ikoni, ya rara Ntsudjini, ya rara Mkazi, ya rara Kwamani. Haka hudja uka Mbeni mwewe matsudja onoke kati sa tsomwa we hula unu, aho tsi sa tsomwa, na Mbeni kana ushinda omwa we hula wa mahame, hauka ulo shingiha. Ulo shingiha, hauka kana ushinda omwa. Apvo ngapvo rita handza niwambiye, wo mdji mtukufu wa Mtsudji. Kawadja wapare Ngazidja ngapvo ke mwana wa rohoriyo, sha kwadja pare Ngazidja le wadja amba ke, e mwana tukuziso na dzaha, harumwa midji na bani hatru, harumwa warumwa bani hatru, harumwa warumwa shahe na bani hatru wahe Ngazidja. Haka ala kulli hali. Wasubuti ya ntsi ya mdji hama Mbeni, ende yarengo wadzadze hatru, ende yarengo wana waho wandru wadja Mbeni leo, ende yarengo wanashe waho wandru wadja Mbeni leo, ende yarengo wadzadze waho wandru wadja Mbeni leo, wende wawafezehi, pvondze, wawafezehi mo prison, wawarende nayi, wawatsuwe ze nguo, pvala wala tsi ndo wadzadze wa Mbeni, sha wala ndo wadzadze wahe Ngazidja, ikao ndo madja wele wamdjo msise amani, wala ndo wenda wafanya ze ndrongoo zinu. Apvo nge ladhimu we bale wori tadjari rongole ya 40. Baba na 40 tsi mpaka mdru ya hafa. Sha bana hata mdru lo mwade utoka na 40. Sha rika udjari muzisa ninyi wa Ngazidja na nyi wa masiwa. Yeri kaza usiku. Ngamdjo uringa ya mtowa 40. Au kamna uringalia. Yeri kaza usiku. Ba ngasi tayari si wa mahame, rimwingalieni, ritowe fatiha ya Hasani wayi, ba kena mdjokiri, rikena mwendo unu, rikena mna inu. Hauka za kifu. Ngamlongoze madhwamana wahe mabavu yahatru wa kisiasa. Mwamba kana tafadhali waredjeye harumwa mabavu yahao, waferme mabavu yahao, wayalekeze, ili riwane mbwana inu, ba wayi mwanadamu ikao ngamonao, tsi sheo, tsi dini, tsi dunia, kapvatsi ngandzima ya istehiyo, nge ladhimuo, bo watukufu, haina mdru aredjeye le bavu lahahe, ya ilewe ukaya, nge ladhimuo lidjuwe, enini, ndo siku ya ladhimu, ritowe fatiha, yahe, wo wade rilonu wo unu, Mwenyezi Mungu awendeze hule, ne ntsi yahatru, wassalamu alaikum. Marahaba, brother. Apvaha, ngaridjo mnika midjana wasatse na wahe hamahame, yaronese mbapvi pvahe, ze fikira zahe, kuhusu ezadjiri harumwa mdji wa Mbeni, le 12 octobre. Ibrahima Djabi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi, hama nde namna ikao zambwa pvanu, ngamfikiri ukaya ngapvo wandru ikao warongowa ha ufaswaha raha nami, ngwaono uzoevu waheze ndrongoo zinu raha nami, ama wakati rawaswili pvanu hama nda pvanu, harumwa mswiba, hama nda unu warimwendo harumwa entsi ya Mahame, no mdji wa Mbeni, apvo ngapvo karina urantsi udja tangani, raha wananyasi walo ho Misiruni ho, wedja roha ho Misiruni waliyo, raha wananyasi waliyo ho prison, raha wedja ledjeziwa. Apvo ngapvo lazima, haina wakati ridje ho marangani ho, bo wananyasi wa Mahame, nano mdji mtukufu, ikao ndo wahundrana ne shetso na shinu wa mdji wa Mbeni, apvo lazima haina wakati ridje ho tangani, hata wanu wadjurowa. Apvo nge ezambwa pvanu pia, kedja lazimu nundre zindji za kwendjezo djumwa zahambwa. Yendo hamba ukaya ye sharia yafanywa ila, ila ikao usinywa hasi kwa kuno mdji wa Mbeni. Izo pia ngaridjuwao. Kapvatsi mdru utsudjuwa ukaya e décret ya roha, ile ikao vize omdji wa Mbeni, Holiho kwadja kubali Azali yende Mbeni. Apvo nge hahundru hena taratibu zofanya hata yandjiye ili yadjuruwo mdji wa Mbeni ne Hamahame. Apvo nge izo piya zambwa, lazima tsina uziredjeyi. Ama kwezi, ndo ushukuriya wadjau. Ye notabilité ikao waka ho mdjini Mbeni leo, ha utsaha shawiri ya ho udzima wahe Hamahame na Mbeni. Yapvo ngamwambo uka haina mndru ikao ngena fikira ya usaidiya zindrongo izo, na ndo udzima wa ho mdji wa Mbeni, yapvo nge lazima yasaidiye. Sha tsandza niuzise rais wahe daula. Mimi ngamdjwamba rais, be nge harenge ezi, ha namna ikao yotsi masuala hangazidjuwao. Sha waliho nge yapvo, ngapvo lazima ngari yustahiki nge rais. Sha ye rais Azali Assoumani. Eba nge sha hayati yapvo, akamdhani kwa Wakomori, kwadja ula tsi uka udo djuha yena djumwa, wena weswali djumwa. Ngamdhani uka yotsi mongoni, be nge kudja yantswa haki. Wakomori kwadja hoe hantsi, au kudjedje hantsi yapvo, ya uka ubenda wesoma maulida. Amfikiri uka izo tsi zo Wakomori waho hantsi. Ukantsi yapvo, ili ule shawiri yahe ntsi. Ili ze tabu zahe ntsi zirohe. Kinyume ya izo zindrongo izo zizidi ze tabu. Kapvatsi. Rais wa daula, wahambwa yatsanganye wanadamu wontsi piya. Ro wamwandzao, ro watsomwandza. Iho tsi ndo holi yo sha ngofanyo, haina namna ilo wandru waengana. Ili ye Komori imane, ile midji itsambaliana. Ngamfikiri ukaya, isho tsi nde sha, yo tsi nde roli ya rais wa daula. Apvo yalidjo handza ze ndrongo izo zikao. Ba wanadamu walemewa, ili pvake stabilité yahe ntsi. Ngamfikiri ukaya ze ndrongo izo ziparihaniha, kapvatsi mndru tsudjo karadhi harumwa ye ntsi yena maendao. Apvo nge haukaza yapvo, ili nitsike bila kwa mtizo na djwamba zontsi piya zambwa. Sha, ndo usaidiya tsena, ili ntimize. Yapvo ukaya wananyasi walo Hamahame, hususwani ndo mdji wa Mbeni, nge lazima pvaparihane haina zofanya zontsi piya, haina zapvira zontsi piya, sha pvake wo udzima wahe Hamahame, nano mdji wa Mbeni, ba mfikiri uka sontsi piya, ngamdjo djibiwa, wassalamu alaikum. Marahaba Ibrahim. Haumweshelezani mwando mdunga oye conférence inu, hata ndjo mnika mze wahatru Mohamed Swahili yatimizi, Mohamed Swahili mdru yatimizi umrongo wahe conférence, après ngaridjo rudi tsena, rinike mwanamshe hatru Jamila yamsomeni ye communiqué yalawa pvanu, baada ya conférence, wandru wanu wafanya communiqué, heli uka ngedjo utsambaliya harumwa ze réseaux, randzi makati yanu. Donc, sha, haumweshelezani, rika utsena zilo muhimu, za zilo muhimu halisi, ndo ukaya pvanu randzi ye ajali inu idjiri, pvabulwa cagnotte, ilo harumwa ye réseau izunguliyao. E cagnotte iyo, ngeladhimu, ngapvo mshilo mapesa, heli uke mapesa, oye saya ngisorumilwa, nano wana hatru, nano wanashe wahatru, wakoza, wono, wana hama mwisha, no ye bilan ya kwa pvanu, ukaya, ngapvo wana walo lopitali, ngapvo yesa yapashiya hwenda Dar es Salaam, ngapvo wane walilo wapashe maundu hwenda Madagascar. Donc, owangaliyo wana wo piya ngandzo mapesa yatso mashashi, na neze voyage, na no liba, harumwa ze lopitali, ba pvaka facture yahe lopitali ya Mbeni, pvaka facture yahe lopitali ya El Maarouf. Donc, izo piya ngazandzo mali. Donc, ile mana uko ngari mparaoni, ba pesa ngapvo comité hunu Paris, ngapvo cellule yatrendelwa ni mwananyasi Ibrahima Madiswali, ngamumdjuwa nyontsi, halafu ngandzo heni mndru yasane, e udjoshinda yatekeleze ye don yahahe, swa mndru utiyo harumwa ye cagnotte, au mndru kudjo utowa ye don djao, pvatsina ukaya mndru hapviri harumwa ye cagnotte. Donc, ika muhimu nimweshelezeni, nyi watukufu mridungao ukaya, zadjiri zinu, ngapvo wandru wafanyao don, ili riwangaliye owanashe watru, nano wana hatru, wakoza, walo harumwa ze lopitali, apvaha ngaridjo hishiliya mze wahatru, Mohamed Swahir, yarinike le kaulu la mwiso lahahe, engeri ba ye conférence, baada ye communiqué, idjo usomwa pvanu. Marahaba. Barakallah. C'est bon. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haizo haina wandru ikao ngwarishiliyao izo rambao. Ngariwoshao marahaba, o wazee wahatru wahe Ngazidja wadjuwa wenda Mbeni, haukaya omdji ula rihana ndrongoo ikao zo tsi nyangu, okahenda baada hadja hata shalo na mwiso. Si ushinda rikantsi kimbeni, ramba eza hatru za kimbeni, pvatsina wandru ikao tsoka uyontsi, wadja, warumbisa. Sha, zedjera hangizo hao, kuhadisi. Namna ikao, karidjaka ukusudia ze ndrongoo zila zidjahe namna ila, sha zidjahe namna ila. Apvo nge zila ndizo Mngu yaka, yatsunguwa, yaka pvandza zifanyishihe, zifanyishiha. Sha ritsidjuwa zezo, Mnyezi Mngu yarambiya uka ini wakati wanadamu wahondwa ni baya, la hadja lo kalidjila mdzima. Sha lo tsodjila wandru piya. Apvo nge, nariwombe Mnyezi Mngu, pvake amani, idjo ukana khayiri nasi, harumwa omdji wa Mbeni, Mnyezi Mngu adjaliye wafungwa, wafungulwa, wadje Mbeni, bado pvadjoka Mbeni, Mnyezi Mngu adjaliye, hodja, owanashe watru, walawe ho msiruni waliyo, waredjei Mbeni, Mnyezi Mngu arere estabilité yahatru ya ho mdji wa Mbeni, Mnyezi Mngu arinike taufiki, insha Allah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba, marahaba, mze wahatru Ismail, wapvaha ngatso ishiya i communiqué idjo usomwa ni mdzadze hatru Jamila, senda ngeri baye ye conférence. Communiqué de la diaspora d'Hamahame. Ce samedi 22 octobre 2022, la diaspora de la région d'Hamahame d'Île-de-France a tenu une conférence de presse à Cachan, dans le Val-de-Marne. Ce qui s'est passé à Mbeni ce 12 octobre 2022 est un acte historique qui restera encore une fois dans les annales de l'histoire de cette ville. La diaspora de Hamahame se range du côté des opprimés et maintient la solidarité avec compassion. Jamais la région de Hamahame, et plus particulièrement la ville de Mbeni, se mettra à genoux pour dérouler le tapis rouge à une dictature. Depuis 1968, les révoltes populaires développées pour libérer le peuple comorien ont pris racine dans cette région et surtout à Mbeni, le noyau. Les traces du passé sont là et visibles. Aujourd'hui, c'est pas la première fois, surtout pour Azali. Chaque fois il met ses pieds à Mbeni, il laisse ses marques. Plusieurs faits en témoignent. 24 blessés par balle ce 12 octobre à Mbeni. On n'oubliera pas cette tragédie. Le seul responsable de tous ces actes infligés aux Mbéniens est le régime d'Azali. Sans l'intervention de ce lycanthrope AND, il n'y aurait pas tous les dégâts. Nous avons compris que Azali et ses collaborateurs ont voulu mettre à terre la ville de Mbeni et faire leur jardin potager. Le ministre était touché par les événements tragiques causés par le régime d'Azali. Il aurait déposé sa démission sur la table à Beit-Salam. Mais il ne va pas le faire puisqu'il privilégie ses intérêts personnels qu'autre chose. Nous condamnons avec force les actes barbares perpétrés à Mbeni le 12 octobre 2022. Nous exigeons le retrait immédiat des forces maléfiques qui souillent notre ville. Nous exigeons la libération de toutes les personnes raflées depuis le 12/10/2022 par ces oppresseurs. Nous condamnons une justice à deux vitesses. Il n'y aura pas de réconciliation avec Mzee Abdou Mohamed et ses collaborateurs si il garde son titre de ministre des Finances. Et on n'oublie pas aussi de dire que le ministre de l'Intérieur doit être aux côtés des opprimés et aux côtés de la justice aussi. Merci beaucoup. Oh, marahaba watukufu, marahaba, ngaridjo uziya ye conférence, kaya nyi wandru makaribu, ngamwelewa swafi la message yahe ma représentants wahe Hamahame hunu Farantsa, apvo apvaha ngaridjo nika mze wahatru Mohamed Swahili e micro ili yaritole fatiha. Ngeridjuwe, namfikiri ukaya zamba ndro pvanu ngo mtadza hatru mwananyasi Mdada Swalihi hazonesa ukaya rifurahi, na tsena rifurahi, Hamahame pia rifurahi ila namna raishiya e libération yahe mwananyasi Abdallah Agwa. Donc, nafikiri ka Mdada Abi hazamba pvanu, ngasha, ngasi ngori iri ziredjeyi, ukaya owandru walio pvanu, wa représenter we Hamahame, waonesa ifuraha yawo, ila namna waishiya ye nouvelle ya Abdallah Agwa ya libérewa. Ngaridjo mweshelezani hakuyu tsena, ukaya namdjeleze donza hanyu, ili risanye, riswanye wana hatru wa Ulaya, na no wanashe watru walo mo lopitali, ngapvo walo harumwa lopitali ya Mbeni ye makati yanu, ngapvo yesa pvahiziwa hwenda Dar es Salaam, wane wadjo roha omfumo djao. Donc, ze traitement izo ngazandzo mapesa yatso mashashi. Donc, yo nde maana pvoko ngari mparaoni nyi Wakomoro, omahala mlio, mtowe ze donza hanyu ili risaidie owana wao wahundre unono haraka. Marahaba. Apvo apvaha Mohamed Said, mdjo rikaye fatiha kwetu. الفاتحة. آمين. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا يا رب شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه من يذل من عاديت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، ولك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أنعمت. نستغفرك اللهم من خطايا ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Mwenyezi Mungu narinike tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Waongozi mwakobidza ye directeur mwe page hanyu inu, Combat des siècles, ridjihundru hunu Cachan, ridjihundru hunu Cachan, harumwa salitsa inu, ama ngamdjo djorisha mihimana karidjaka handza ripara wandru wendji wendji tsawala, ukaya benge ziringizo awe nafasi ngiyo, sha rika udjilimite, namna dushinda ridjihadisi ndro, pvatsina mushkil. Pvungi yapvo, ntsina zindji za humwelezani pvanu katsi nde namna mwazishiya, inu conférence de presse yahe Hamahame, heza ridjiliya. Ye titre ibala yapvo, ze discours ngizo yapvo, ye synthèse zifanywa yapvo, yapvo ngarimlahao nirambe usiku wasa tsena, marahaba mendji, ngarimshukuriyao. Pvungi yapvo, ngarimbeshilao ni marahaba. Rimwambieni ukaya maudu dimanche tsena ngasi Place de la République, ngasi Stalingrad, harimwa manifestation ya 135, yaliyo Stalingrad maudu, ye métro ya undjia yapvo nde ligne 5, ne ligne 2, ye arrêt Jaurès. Apvo ngapvo ngarimwendaoni tsena yapvo maudu, inshallah taala, mdje ha windji, ha windji, ha windji. Surtout, surtout nde Hamahame mdje ha windji, harimwa maandamano ya maudu. Parce que ze maandamano zilo ze ntsu zinu, zinu pia ngazi contre o mrengo wa mateka, harimwa entsi ya Hamahame, maniho harimwa Beni, ni Azali Assoumani. Apvo ngapvo lazima dje rambe zembi ziliyo. Apvo ngapvo ngarimshukuriyaoni rambe maudu tsena, inshallah taala. Marahaba.